Aku ada burung sankonur namanya Laki. Laki namanya? Iya. Wah. Burung laki berarti suka ya? Benar. Maksudnya nggak burung namanya laki kan? Iya lah, Burung bener. namanya Laki. Beruntung banget tuh burung. Beruntung, iya. Oh. Bener. Jangan kemana-mana dong Ya pikirannya. enggak, Aku emang tuh pernah positif nggak? banget Kayak, kok. Berarti ini burung namanya laki kan? Laki. Pernah nggak misalnya ada teman main ke rumah nih, Heeh. terus lu nanya gitu, lihat burung laki gue nggak? Itu beda. Itu beda. Ya kan Itu burungnya beda. kan lihat burung Itu- laki. Itu beda. Gue nggak Oh. gitu. Lihat burung laki gue nggak. Paling di klasik gitu.